Abula ko sei phat tang o. Abula ko sei phat tang long ka kap pe na na sei tha. Tuni date 6, alha 12, 2025. Hello, guys. Nute le khanglai te, missionary te, chowkidar te, khopina tha ka kon in, kipa jal in chowkidar te. Vohsa ei tha peh un atui thei le jeng e. Vohcha chu vohsa lou chu. Hello guys. Pathen in insung mite jouse phatthei boh tauhen. Hallelujah. Hane vo, hane vo. Tu hi jong la hane vo. Bun hol na an kong a bol he, aga het them diu chu. Kum kit le sot doh kit diu he. Ni bang. Sabi nga ka pe da hi. Ijat na pi ijat pa. Kum kit le i bol pe to. Kum kit le lian chei tha pe ding diu ka pe kit diu. Min a tui, min a sa tui la doh ahi ta chu. A hon lam lam in, sa hon lam lam in a tui la doh ahi ta chu. Bem, baba chu la, baba chu la. Ane ta. Adong nalai a bu. Hello guys, welcome back to Vohsa tui le sing a kilong kalin. Mabana bol kit ding uvin. Hello guys. Mun tina, ka nam mite ho crack in bol ding un. Crack, crack, crack. Ya, ten le. Len, cho, bu neo, bu neo. Bu neo. Neo. Sa lo. Nai lo lo ta ho. Cho houlimna na man thei he. Atui vang na kisi deu na lo lo. Ni vang chu ka te tui la doh teng la tui na bom ji ta. Tui chu kei ka lungdam ji lou na he. Asa sa te ni nge mu han dal jing jing a. Ai, bu na ne tam. Bu na ne tam. Tuni. Nisim 6. Lha le lha 2. Ka dal pun. Nute le khangthah te le Mission Department chang. Ngailut jal a. Ngailut jal in. Houin vel suhtheng dingin eitem uvin. Akiche khom in. Hiti chun aman jong kiphal tah in tunin vohcha khat eitha peh uvin, tua hi tui tah a an kaneh peh lai tah hi je. Tui lou a tui tah a kaneh. Nakoma um nu chun loinu khat toh hai. Ai he. Katoh khompi ho ai a he. Hai kem. Lut na va na. An toh tak tua vang ne tho na na. Ada val de mata tu la. Ko va vohsa ni han lo. Dam lo. Khojin te na. Tua kitin la he ipi.